kwbangma rungsrung tongnai rokni khawano swmung tongui mano chini marksheet bufuru manai hinui tamto nongni result likha marksheet bufuru mannai abo jephru college notification ni wafru marok manai tobo September to manglak October November hairo manai hingke norok omo hingke norokni marksheet no result naimaikhai norokni result naima jaga no marksheet jotono tiklai hai download khlaiui omono norokni marksheet no norok kariui tonidi norok tabuk scholarship fainani hingkai norok omo bai no second semester rok tabuk scholarship khlaimani mo marksheet bai no je tabuk phano result naijya khorok hingke norokni jani jani college ni examination call ah jaga o thangui norokni teacher rok bai kok sadi chini result nawi ri hinui aboni pore sar songnai rinai examination call department ni je teacher rok hingke norokni marksheet omono je tabuk phano marksheet karimaya kho mobile ni borok download khaina hadi result naijak phano marksheet rok karinai borok norok second semester rok o marksheet bai no scholarship khlai mano BA BCom BSc rok haike norok bujiui mankha na hinui omo haino norokni college o marksheet sopaio same to same omo haino omono norokni marksheet haike buji mankha na hinui jotono kha khlaio jotono hambai mo video no share khlai.